E be like say Ile-Ife Palace don be orphanage home, because I no know wetin dey go on between these Oloris and all these people wey dey come in. The last time wey e happen now, Olori Mariam child come inside palace say e no wan stay outside palace again, say e wan dey with im mother. Na only im mother dey give am happiness, na only im mother dey give am joy. I no understand. Shey Ooni sign application form say e sign form wey be say e talk say people fit come into im palace anyhow. Children fit dey come in anyhow, say you fit dey claim your mother. No be so na. No be so. Everybody get wetin dey do them, but now the Oloris now don carry their own for head. They don carry their own for head. They wan do anything wey they feel say e dey right, but their own, e no dey right at all. E no dey right at all. Everybody know wetin dey happen. Even Olori Ronke sef, wey be say things no dey go well for her, e get some things wey be say they go bring come her front like this, she no go fit talk. She no go fit say anything again, because she know the kind of thing wey she dey do. She know the kind of wahala wey be say she dey carry for back. Na why everybody get their own problem to solve. Everybody get wetin dey do am. Everybody get things wey dey happen to am. That one no mean say make you no do wetin dey right o. That one no mean say make you no do wetin dey right, because Ooni now dey watch everybody. Ooni now dey see wetin dey go on. Ooni now dey see wetin dey happen. So instead of you make you dey think say Ooni no go react, na lie. Ooni must to react. Make everybody know im place for that palace. Make everybody know wetin dey do am for that palace. If at all you don see Ile-Ife Palace as orphanage, no wahala. Ooni go solve the problem wey be say these Oloris no go fit talk anything. And when they no fit talk, na that time glory go dey. Na that time everybody go dey alright. Nobody go come now come dey complain for Ooni. So guys, good morning, good afternoon, and good evening, depending on when and where you are actually watching us from. This is Royal Updates TV, where we bring you top gist from the entertainment industry and also from the Ooni of Ife Palace. Now, Olori Ronke now, she don go bring another person come palace o. Another dwarf don come inside palace say Olori Ronke na her mama. Say make everybody take care of her. Make everybody do anything wey they fit do. Make they solve this problem, because the pikin now don dey talk say e better make e stay with Olori Ronke than to go back to her house. E better make the person stay with Ronke o. Now these things now don dey boku. Plenty plenty talks don dey come outside. Plenty plenty people don dey complain say why be say Ooni house na orphanage? Anybody fit come in, anybody fit do anything, and Ooni no go talk. You think say Ooni no dey talk? Ooni dey always complain every single day. But how these Oloris dey handle am? Why be say these Oloris dey always create problem? Why be say the Oloris dey always create problem? They no like how this thing take dey go. They no like how Ooni take dey. Ooni dey happy the way e dey. So why they dey create problem for themselves? Why they dey create problem for themselves? Make they just dey happy. Make Ooni sef dey happy. Make everything dey okay. E no dey happen like that for the Oloris, because they feel like as if na only Ooni dey cause problem. They feel like as if na only Ooni dey give them better better thing. So na why they dey try come inside palace. The last time wey Ronke bring person come inside palace, e no last. Yes, the person no last inside palace, but how e take be now? How this matter take be now? Olori Ronke now don dey find way wey be say she go come inside palace with another pikin. She never tire for the pikin wey she don bring come. She never tire for the pikin wey she don bring come. If at all she no dey happy with the situation wey she find herself, e dey okay. E dey alright. Make she face her own problem. Make she face her own problem, because nobody at all go help her. Nobody go help am. Now the pikin dey talk say Olori Ronke na her mama o. Na her papa na him tell am where she dey. Her papa na him show am the way. Her papa na him tell am where exactly him mother dey. So e need to make way come him mother house. Her people come dey ask am say, ah ah, as small as you are, how you take reach here? How this thing take be? Say na him father come drop am for door. Make e come knock, say make if e don reach there, make e ask of Olori Ronke, say they go show am. Say they go show am as e take be. Say they go show am him mama, since e never see him mama before. Hey, Olori Ronke. Shey na so this palace people wan dey do? Shey na so this Oloris wan dey take matter? Shey na so they wan dey handle this case? E better make they no stop o. E better make they just stop. Make everybody dey where e dey. Make everybody dey where e dey. Now their secret don dey expose one by one. They go dey complain. They go dey say, ah, Ooni na lie, Ooni na this, Ooni na that. But in all due respect, with all due respect, Ooni know say na true. Ooni know how the thing take be. But e get the way wey be say you go explain to Ooni sef, Ooni go realize say you yourself, you dey lie. Whether you explain from now till tomorrow, nothing go clarify your case. Nothing go clarify your case at all. Nobody go wan talk anything. Nobody go wan support you. Because of what? You dey always disgrace Ile-Ife. You dey always disgrace Ile-Ife kingdom. And you too sef, you dey one of the royal family. So why you dey make this matter dey complicated? Why be say you dey always try make this matter complicated? Instead of you make you dey happy with wetin dey go on, you wan decide, you wan open your mouth, just dey talk anyhow. Open your mouth, just dey talk anyhow, like as if na you get that palace, like as if na you get the Ile-Ife kingdom. If Ooni no marry you now, you think say you go dey where you dey? If Ooni no marry you, you think say you go dey where you dey? E better for you. Look, e better for you. E dey okay if at all people no like you at all. E dey fine than for people to like you, dem come dey disgrace you on top. So know the kind people wey you dey keep. Now Olori Ronke don dey speechless. She no know wetin she wan talk. She no know wetin she wan do. So e better make she just stay where she dey. E better make she stay where she dey. Because a lot of things wey dey happen for that palace now, e dey bring chaos. E dey bring chaos in that palace. And nobody now go wan see Ooni fall. Everybody now dey try make dem help Ooni up. Because Ooni sef don try. Ooni don do him best. Nothing wey Ooni never do to make these women happy. But how dem take dey treat am, na im be the koko. How dem take dey treat am, na im be the main koko. Because if Ooni no dey try, these Oloris no go get mind dey do all of these things. Because I no know who exactly go call this Olori Mariam pikin. Whether na him pikin o, whether no be him pikin o, Ooni sef don tire for everybody. Ooni don tire for everybody. E better make e just sit down by himself. Make e dey notice everybody. Make e dey notice everybody and wetin dem dey do. Because the problem now don too much. Problem now don too much. Everybody don tire. Everybody don tire. E better for them o. E better as e take be like that. Shebi now Ooni don open him eyes, he don see everything wey dey go on. Ooni don open him eyes, see everything wey dey go on. Now he go calm down. Now he go dey think of how wey be say these Oloris no go influence him own decision. Because problem go must dey. Problem must dey, no matter how bad the thing take be. Problem must surely dey. Instead of Ooni make e face all this problem, e better make Ooni use him two legs, join am together, carry him slippers, comot for the palace, or e do the needful. Wetin be the needful? Make e send all of these Oloris packing. Make dem know their own stand. Make dem know say e still get authority, e still get power to do wetin e fit do. But because of situation now, you know say na situation na im dey make the fish dey bend. Because of that situation, you no go wan do am. Based on say people go laugh am, people go talk say, ordinary six wife, you no fit keep. So wetin do the past kings? Shey dem kpai? Shey dem do this? Shey dem do that? And Ooni no like disgrace. Na why he still dey keep them o. Na why he still dey keep them. If Ooni dey sure say he wan make all these Oloris comot for palace now, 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 Ooni go do am. Ooni no go even think two times about am, because he know the kind of pain, the kind of struggle wey e don pass with the Oloris wey dey inside palace. Instead of him make e follow them, e better make e stay where e dey o. E better make e stay where e dey, make e enjoy him life, because na the only thing wey e dey find be that. And if the Oloris still dey think say, oh, Ooni no dey help their situation, make dem go find another way sit down, because Ooni palace no be NGO wey be say you go dey help every single person wey you come across. So guys, don't forget to like, share, subscribe.